fakatapu ki he Pekia, Fīnau, Namoa. Pea ʻoku ou kole ke u fakatulou atu pē pea u ngāue muʻa e fakatapu kakato e tala ʻetau fonua, ʻa Tonga, pea pehē ki he tala fungani ʻo e lotu, fai fakaʻapaʻapa ki he fahu, kae ʻatā muʻa mo au ke fakahoko ai ki he ouau lotu ko eni. Naʻe fai pē talanoa ʻi he kei laumālie ʻa Fīnau, kae pehē kia Vaifefeka, ke fai ha kiʻi ouau lotu. Ko e kiʻi ouau lotu, ʻe pehē ni ʻa hono founga, ʻe fai te u kole pē muʻa ki he kau hiva, kātaki fakamolemole, ke hū mai pē haʻatau kiʻi himi, ʻa ia ko e himi 545, Kalisitiane ʻo e lotu siʻi. Pea hili ia te u fai pē ha kiʻi lotu ʻo kamata, hili ko ia e lau leva ʻetau lau folofola mei he ʻuluaki tohi ʻa Sione, pea hoko atu ai mo e Saame fetaliaki, ʻa ia ko e Saame 26, te u lau leva e ongoongolelei, ʻa ia ko e ongoongolelei ne lau he Sāpate ko eni ʻoku tau hanganaki atu ki ai, ko e Sāpate hono tolu e taimi ʻo e Lēniti. Pea te u fai leva ha kiʻi tokoni, pea fai leva mo e ouau fakaʻosi ʻa e Tuluku e Vai Tapu, pea mo e ʻIniseso, pea te u fai leva mo ʻetau himi fakaʻosi. Ko e kole atu muʻa ki he punake ke hua mai ʻa e himi ʻuluaki, ʻa e 500, ʻa e veesi 2, 545, ke kamata ʻaki ʻetau ouau lotu. Mālō. Ke tau lotu. ʻOtua, ko ʻemau Tamai, ko ʻemau Faʻē ʻa e ʻAfiona. Fiefia, ka ko ha fiefia maʻu pē ʻa homau loto, ke maʻu ha faingamālie ke fai ai ha lotu hū, ha lotu fakavīkiviki, mo ha lotu fakamālō, ke mau komunio ai mo e ʻAfiona. Ko e tala hoʻo ʻAfio ʻoku ʻa ho langi taumamaʻo. Ka ko e tala fakaonopooni ʻoku ʻImanuela, ʻoku ke ʻafio mo kimautolu ʻi he māmani ko eni, ʻi he meʻa kotoa pē, ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻemau moʻui. Ko e fakamālō ia, pea fakatautautefito ki he ngaahi mōmeniti laulōtaha ʻi heʻemau fai fononga ʻi he moʻui, mo e ʻofa, mo e tui, pea mau ʻiloʻi fakapapau taʻe fakaveiveiua, ʻa e ʻAfiona ʻiate kimautolu. Pea ʻoku hoko ia ko e fakalotolahi ki he fai fononga ʻo e moʻui ko eni. ʻOku tokaimaʻananga ʻe he ʻAfiona, ʻe ʻOtua, ʻa homau loto mo e ʻuhinga ʻoku mau ʻi heni ai ʻi he efiafi ko eni ʻi Saione, koeʻuhi ko hoʻo kaunanga, ʻa Fīnau, naʻa ke foaki, pea naʻe hoko ko e fakakoloa ki he fāmili, pea pehē ki he fonua, kae ʻumaʻā ʻa e siasi. ʻOku mau fakamālō ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻAfiona naʻe ʻi he tokotaha ko eni. Pea ko e pole ia kiate kimautolu ke mau fekumi ʻa e ʻīmisi māʻoniʻoni ʻa hoʻo ʻAfio naʻe ʻi he kaunanga ko eni. Ko e tui ia kuo ke fakakoloa kiate kimautolu ʻa hoʻo ʻAfio ʻiate kimautolu, ko hoʻo pele Tuʻi Kanokupolu. ʻOku mau kole, ʻe ʻOtua, ʻa e kole fakamolemole fakataha mo e kaunanga ko eni, ka naʻe ʻi ai ha fakafōtunga ʻa ʻene fai fatongia mo e tauhi ki hoʻo ʻAfio mo e kaungāʻapi, ka naʻe ʻi ai ha tōnounou, mau kole ʻa hoʻo fai manavaʻofa. Fai tāpuekina e fāmili, siʻi faʻē Fefeka, fānau, fāmili ʻoku nau heni. Mau ʻofa ʻia Faʻē Fefeka mo e toenga ʻo e fāmili. Mau kole ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne tākiekina kimautolu, pea ke hoko ʻemau lotu ʻo e efiafi ko eni ke ʻalaha, pea ke fungani ia ki he ʻAfiona. Mau kole kātoa eni, hūfanga pē ʻi ho ʻAlo, Kalisito, ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. Tau fanongo leva ki he ʻuluaki folofola. Ko e ʻuluaki folofola, lēsoni ʻuluaki ki he ʻaho ni, mei he Sione, veesi hono 3. Vakai ange ki he lahi ʻa e ʻofa ʻa e Tamai ʻiate kitautolu, naʻa ne ui kitautolu ko ʻene fānau. Pea ko hono moʻoni pē ia, ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua, ke tau tui ʻo tali ʻa e melino. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi ai kitautolu ʻe māmani, siʻoku ngaahi ʻofaʻanga, ko ʻeku kole eni kiate kimoutolu. Fānau hono kotoa, ʻoku teʻeki mahino kiate kitautolu ko e hā ʻa e ʻamui te tau aʻu ki ai. Ka tau sio maheni mo lelei he hāʻele mai ʻa Kalaisi. Te tau anga tatau ai pē mo ia, he te tau sio ʻia Kalaisi taʻepūlou. Ko kitautolu kotoa ʻoku pehē ʻenau tui moʻoni ʻia Kalaisi, fakahaohaoaʻi hoʻo moʻui, pea tauhi e melino, ke tau sio ai ʻia Kalaisi. Ko e folofola ia ʻa e ʻOtua ki he ʻaho ni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Fakamolemole te u hoko atu he Saame, ko e Saame ʻoku fetaliaki. Te u lau atu hono konga, pea te u kole atu ke mou tali mai. Ko e tali ʻoku pehē: Ko e ʻEiki ʻa hoku maama mo hoku tokoni. Ko e ʻEiki ʻa hoku maama pea mo hoku tokoni. Ko e ʻEiki ʻa hoku maama mo hoku tokoni. Ko e hai te u toe manavahē ai? Ko e ʻEiki ʻa e koloa kotoa ʻoku tau moʻui ai. Ko hai te u toe holiholimui ai? Ko e ʻEiki ʻa hoku maama mo hoku tokoni. ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻe taha ʻoku ou kole ki he ʻEiki, ko e meʻa pē ia ʻoku ou fakaʻamu ki ai, ke u maʻu ngaahi nofo ai pē ʻi he fale ʻo e ʻEiki ko ʻeku Tamai, he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui, ke u ʻahiʻahiʻi mo momona ʻa e ʻEiki, mo mamata tonu ʻi hono temipale. mamata ki he fungani ʻo e ʻEiki, he fonua ʻoku ou kau moʻui ai. ʻIate kimoutolu, mou falala ki ai, kuo ke maʻu ʻa e lototoʻa, falala ki hotau ʻEiki. Ke ʻalu Katolika hena pea mou tali mai. Mou kātaki ʻo meʻa hake ki ʻolunga ke tau fanongo ʻa e ongoongolelei. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ko e konga eni mei he ongoongolelei toputapu naʻe tohi ʻe Sione. Mei hono 4 ʻo e vahe, ko e lēsoni eni ki he ʻaho Sāpate, ko e lēsoni ʻoku lōloa ʻaupito mei he veesi 4 ki hono 52, te u lau atu pē ha kiʻi veesi. Ko Sēsū mo e fefine Samēlia. Ko e fononga ʻa Sēsū ki Kāleli, naʻe pau ke fou atu ʻi Samēlia. Pea ne aʻu atu ai ki he kolo ko Saika. Ko e kolo ʻoku ofi atu ki he konga kelekele ʻo Siosifa, naʻe ʻoange moʻona ʻe heʻene tamai ko Sēkope. Naʻe kei tuʻu ai ʻa e vaitupu naʻe kevi ʻe Sēkope. Pea ʻoku ongosia ʻaupito ʻa Sēsū he fononga, ʻo ne tangutu hifo ai pē ʻi he veʻe vaitupu. Naʻe feʻunga eni ʻoku hoʻatā mālie. Pea naʻe ō ʻene kau ako ʻo kumi meʻatokoni mei he kolo. Pea lolotonga eni kuo haʻu ʻa e fefine Samēlia ke utu vai. Pea lea ange ʻa Sēsū ki ai, ʻOmi muʻa ha vai ke u inu. Pea pehē ange ʻe he fefine, Ko e Siu koā koe, pea ʻoku ke kole vai kiate au, ko e fefine Samēlia? He naʻe ʻikai foki ke feʻuhiʻaki ʻa e kakai Samēlia pea mo e kakai Siu. Pea pehē ange ʻe Sēsū, Kapau naʻa ke ʻiloʻi e meʻaʻofa ʻoku fie foaki atu ʻe he ʻOtua, pea mo e tokotaha ʻoku ne kole inu atu, kuo ke kole ʻe koe ki ai ha vai ʻoku moʻui, pea te ne ʻoatu ia maʻau. Pea pehē ange ʻe he fefine, Ko hoʻo vai moʻui ʻaʻau mei fē? He ko e vai ko eni ʻoku loloto, pea ʻoku ʻikai haʻo meʻa utu vai. Ko homau vaitupu eni naʻe keli ʻe heʻemau kui ʻe Sēkope, pea naʻe inu mei ai ʻa ʻemau fānau, pea fakainu mei ai ʻemau ngaahi monumanu. Meʻa ni, ʻoku ke lahi ange koe ʻia Sēkope? Pea pehē ange ʻe Sēsū, ʻE toe fieinua pē ha taha ʻe inu mei he vai ko eni. Ka ko ia ʻe inu mei he vai te u ʻoange maʻana, heʻikai ke toe fieinua ia ʻo taʻengata. ʻE hoko ʻa e vai ko ia, hoko atu ki hono loto, ko e matavai moʻui ke ne inu ai, pea te ne maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Pea pehē ange ʻe he fefine, Tangataʻeiki, ʻomi muʻa maʻaku ʻa e vai ko ena, pea heʻikai leva te u toe fieinua, pe te u toe hela he tou vai mei heni. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻa e ʻEiki. Mou kātaki ʻo meʻa hifo ki lalo. Hangē ko ē naʻa ku lave ki ai he kamataʻanga, fakamalumalu atu pē he talamalu e fonua, pea pehē mo e lotu, pekia, mai fefeka. Pekia, Tapitea, ka tamu au ke fai pē ha kiʻi vahevahe nounou. Ko e fiefia lahi, taʻeanotatau ʻiate au, ʻi he kole naʻa ke fai mai kiate au, mai fefeka, ke u ʻi heni he efiafi ko eni. Pea pehē pē ki he taimi naʻe siʻi tokoto ai ʻa Fīnau ʻi Vaiola, ʻi falemahaki. Ko e fiefia lahi ʻi hoku loto, pea hangē pē ko e ngaahi kiʻi ʻapisia kimuʻa ʻi he fāmili, naʻa ku kau ki ai, pea ʻoku mahino ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke fakatangata, pe ko e funga vaka fē ʻoku tau kau ki ai, pea ko e meʻa mālie ʻa e anga ʻetau fai fononga he tui he taimi ni, ko e kau Kalisitiane kātoa pē kitautolu. Hono kamata ʻe ʻAmanaki Havea pea pehē kia Pātenisio, ʻa e siasi fakatahataha ʻi Tonga, ʻoku papitaiso kātoa pē kitautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e ongoongo fakafiefia ia, ko e mataʻikoloa ia kiate au ʻi he anga ʻetau fai fononga. Ko e meʻa ʻoku ou fakatalanoa lahi ki ai, ko e fefine pea ʻoku ou kole atu kia mālie te mou sio pē ki ai he mou telefoni, he YouTube, ko e fefine Pilitānia ko Karen Armstrong. Ko e fefine ko eni pea ʻoku ʻiloʻi ia fakamāmani lahi ʻi he fekauʻaki mo e lotu faka-Kalisitiane, ʻa e lotu faka-Siu, Judaism, pehē ki he Mosilemi, e Islam, pe ko e Bahaʻi, pe ko e Buddha, pe ko e Hindu, ʻoku makehe ʻa e fefine ko eni ai. Mo ʻene ngaahi tohi kehekehe, mahalo ko e tohi ʻe 30 tupu, ka ko e tohi fakamuimui ʻoku ne fakaʻosiʻosi he taimi ni, ʻa e toputapu ʻa e ʻa natula, ʻa e fakatupu. ʻO ne pehē ai, ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ʻi ai e māʻoniʻoni, ʻa e divinity, pea mo e sacredness ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau ʻi heni ko Fīnau, mahino pē mai vela. Mo e fāmili, Tapukitea. ʻA e pīkinga kia Fīnau. Tuʻanga Kava, pea pehē ki ʻUmutangata, e Vahe Hahake, mo e Vahe Hihifo. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e pīkinga tuʻu ki muʻa taha ʻa ē naʻa nau toki lave ki ai, ko e konga ʻeiki, pe ko e konga ʻotua ʻo e fefine ko eni. Ka mālie ko e fakakaukau he taimi lahi, ko e mālōlō pē ha taha, ʻoku pehē au leva ko e meʻa fakaʻeiki. Meʻa fakaʻeiki fēfē? Tau, ʻoku ʻikai ke tau konga, ʻoku ʻi ai pē faʻahinga ʻoku nau konga ʻeiki. Ka ʻi he lotu, ka ʻoku ou tui mahalo ko e ʻuhinga ia, tau meʻa mālie. ʻA e anga ʻetau nofo ʻi Tonga mo e fonua ʻoku tau tupu ai, ko hotau ʻulungaanga, ko ʻene mālōlō pē ha taha pea ʻoku ʻoange leva e foʻi hingoa ko ia ia, ko e meʻa fakaʻeiki. ʻA ia ʻoku ʻikai ko e ʻeiki he anga ʻetau nofo fonua, ka ko e konga ʻeiki he ko e faʻu mo e ngaohi ʻo kitautolu ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa ia ke tau fakaʻapaʻapa ai ki he tokotaha kotoa pē, koeʻuhi ko e konga ʻOtua ʻa kitautolu. Ko e Saame ʻo e ʻaho ni, Saame 26, ʻa e ʻEiki ko hotau maama mo hotau fakamoʻui. Ko e Saame pē ʻoku tau laveʻi kātoa pē, mo e meʻa ʻoku tau vivili ki ai ʻa hotau loto mo e ngaahi fānau loloto ʻo kitautolu, ke tau mātā mai ʻa e ʻOtua. ʻOku pehē pē mahalo pē ko Mōsese naʻe femātaaki pea mo e ʻOtua. Ka ʻoku toe tala mai he kau māʻoniʻoni ko eni ngaahi kuonga mai ki mui ni, kau fefine, kau ai sanga ʻa e fefine ko eni ko Sāta Telesia, ko e ʻOtua ia ʻoku ʻa ʻene ʻAfio ʻi he meʻa kotoa pē. Pe ko e hā pē ha te kiʻi ngāue ʻoku fai, ʻoku ʻi ai, pea ʻoku toputapu ʻa e ngāue kotoa pē, ʻo kapau ʻoku te fai ʻaki hoto loto kotoa. ʻA ia ko e meʻa ia, ko e ʻoku fakamanatu mai he Saame ko eni, tau tala pē he ʻEiki, ko e taimi foki ko ē, ko e ō pē ki Selusalema, ko e ō pē ki he temipale. Pea hangē ko e fefine te tau toki aʻu ki ai, he fefine Samēlia, naʻa nau lotu pē nautolu heʻenau ngaahi tafungofunga, ʻenau ngaahi moʻunga. Tau pehē ko e folofola ʻa e ʻEiki, ʻi he taimi ni, ko e lotu ʻoku fai pē ʻi he moʻoni mo e laumālie ʻi hotau loto. Ko e folofola ʻuluaki, mei he ʻuluaki tohi ko eni ʻa Sione, ʻa Sione ko e ʻaposetolo, mou meaʻi pē taimi naʻe siʻi toulekeleka ai e tangataʻeiki ko eni, pea naʻe fata atu pē ki he falelotu, ke ne lau e folofola, pea ko ʻene lotu, ko ʻene akonaki pē, pe ko ʻene malanga, he taimi naʻe ʻikai ke meimei lava ai, ke mou feʻofoʻofani. He ʻoku pehē ʻe Sione, ko e lea ia naʻe tuʻo lahi taha ʻene tō mei he fofonga ʻo e ʻEiki. Ka ko e meʻa ʻoku ne fakamahino mai he efiafi ko eni ʻa e folofola ʻuluaki, ʻa kitautolu, ko e fānau kātoa pē ʻa kitautolu ʻa e ʻOtua. Ka ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ko Fīnau, ko e ʻofefine ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa heʻikai ke tau lava ai ʻo sītuʻa, mo ʻikai ke lava ke tau sio kehe mei ha taha, koeʻuhi ko e ʻīmisi ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi he tokotaha kotoa pē. Fakaʻosi pē ʻa e talanoa ko eni ki he fefine Samēlia. Naʻa tau ʻosi fanongo he talanoa ko eni Samalitani pe ko e Samēlia lelei. ʻA e tangata ko ē naʻe fai fononga mai, pea naʻe toko ua naʻe muʻomuʻa atu ai ko e faifekau, mo e tangata pē naʻe ngāue pē ʻi falelotu, pea na side step. ʻOku pehē au ko e side step ʻoku fai pē he sipoti, pe ko e ʻakapulu. Side step ki hema. Tā ko ē ʻoku toe lava pē mo ia, ʻa e meʻa ko ē naʻe fai he ongo tangata ko eni. Ka toki ʻalu atu ʻa e Samēlia, ʻa e tokotaha naʻe pehē ʻoku kovi, tā ko ē ko ia ʻoku lelei. ʻO hanga he ʻEiki ʻo, ko e feinga ʻEiki ke liliu ʻa e ʻīmisi ko ia naʻe tuku fakaholo, ko e meʻa ia ʻoku label ʻaki ʻa e kakai Samēlia ko e kakai ʻoku kovi. Pea hanga he ʻEiki ʻo fai e talanoa ko eni ke mahino ko e Samēlia ia ʻoku ʻi ai pē ʻa e lelei. Ko e fefine ko eni, mou meaʻi pē ʻa e talanoa. Ko e fefine, ko e ʻīmisi pē ʻo e ʻOtua. Pe naʻe fēfē ʻene fakafōtunga. Ka ko e sai, ko ʻene taimi naʻe ʻalu atu ai, hoʻatā mālie. He ko e pongipongi ʻoku tokolahi e kau ō ki he vai, kau fefine. Toe efiafi mokomoko, toe ō ki he vai. Pea ʻoku ne fili leva e taimi ko ē ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe ʻalu. He te nau tuhuʻi, ko ena, ko e fefine ena. Pea ʻalu atu tokotaha pē hoʻatā mālie. Ka ko hai ʻoku nofo mai he vai, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Kehe pē ʻa e fōtunga ia mo e anga ʻa e ʻOtua. Pea ko e kamata leva he ʻEiki ke fai e pōtalanoa. ʻI he lēvolo ʻuluaki pē, ko e kole vai. Fefine, ē, ʻa koe ko e Siu, ke ke tapu. Pea ʻoku tapu ke lea ha tangata ki ha fefine ʻi he, pe ki ha kakai tokolahi. In public, no. ʻA ia ʻoku hanga leva he ʻEiki ʻo veuki e foʻi tala tukufakaholo ko ia ʻe ua. Pea talaange kapau te u ʻoatu e vai ko eni, tau fanongo pē he taimi naʻa tau kei iiki ai, kuo faʻa ʻalu ke fakamē. Ka ʻoku ou fiefia pē haʻu pē ni ko e ngaahi ko e faʻē naʻe Uēsiliana. ʻOku ou fiefia maʻu pē, faʻē fefeka. Ē, ko e taimi kotoa pē ʻoku ou ʻalu ai ki ha lotu, ko e ka lotu Katolika. Ko e faʻē ʻoku ʻi heni pē mo au. Ko ʻene ʻosi ki atu ka ko e. Ka faʻē ke mai ka ini ka te au. Ē, ʻAli, ka meʻa naʻe fie pātele ai. ʻO, ko e ngaahi ko e faʻē. Naʻe hā, Katolika, ʻikai, Uēsiliana. Ko pau, ʻoku faʻa talanoa pē au ki Kolovai ki he, ko e ʻalu maʻu pē au ki he fakamē ʻa e Uēsiliana. Pea ʻosi e fakasitau, ʻalu ai pē ki he uike lotu. He ko e ʻosi pē e lotu, pea ʻalu leva tī. Ē. He taha foki ko e meʻa pehē ʻa e Katolika, ke fakamaʻu fakamē, pea fakamaʻu uike lotu, ʻikai. Ē, ʻalu ki Kolovai, ʻalu ki Fakatolo, ko e faʻē mei Fakatolo. Kae kehe, ko e meʻa mālie, pea mahalo ko e fakaʻosi pē, ʻa e talanoa ki he fefine ko eni, ʻa e meʻa naʻe hoko he taʻu ʻe 2023 kuo hili, ke tau sio ʻoku hoko ia ʻi he ʻaho ni. Naʻa ku lave ki he talanoa ko ena, ʻa e fakakehe ko ena ʻa e ʻEiki, ʻa e transfiguration, ʻa ia Pita mo Sēmisi mo Sione. Ke tau pehē ko e talanoa ko ena naʻe hoko he taʻu 2000 kuo hili, ʻikai. Ko e kole mai ʻa e ʻOtua maʻa kitautolu, ʻai ke tau ʻilo, ko e talanoa ko ia ʻoku hoko totonu pē ia ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fili pē talanoa ko eni ki he fefine Samēlia, ko e ʻuhinga ko e fefine ko eni ʻa Fīnau. ʻOku tau fakatātā mai, ko ʻetau ʻofa kia Fīnau, ka ko e koloa ena ʻa Fīnau ʻoku ne ʻomai maʻa kitautolu, pea ʻoku pehē mai pē Fīnau hangē ko e folofola ʻa e ʻEiki ki he kau fefine Selusalema, mou tangi pē koeʻuhi ko kimoutolu. Tuku ange au ia ʻoku ou fiemālie pē au. Ē, ka ʻoku mahinoʻi pē faʻē fefeka, ka pē ka tapu ki te, ē, ʻe nofo ai pē fefine ko eni ʻi homou loto, ʻo aʻu ki he pā ngalo taimi. Hoko atu leva ki he luluku ʻaki e vai tapu, pea mo e ʻIseso. Pea ʻe ʻuhinga te ke hua mai e ʻEiki ē. ʻEiki ē, ʻaloʻofa mai ʻia Fīnau Namoa, ke ne toka ʻi he fiemālie. ʻEiki ē, ʻaloʻofa mai kia Fīnau Namoa, ke ne toka he fiemālie. ʻEiki ē, ʻaloʻofa mai kia Fīnau Namoa, ke ne toka he fiemālie. Ko e luluku ko eni e vai tapu, fakatauange mo e vai ko ʻetau papitaiso, ʻi he fakamanatu mai kiate kitautolu ʻa hotau papitaiso, ʻi heʻetau ʻinasi ʻi he tupu tangata, mamahi, pekia, mo e toetuʻu ʻa hotau ʻEiki. Ko e ngāue eni ʻa Sakalia ʻi he temipale, ʻa e tutu e ʻIseso, pea ko e laipeno ʻa hono namu kakala, fakatauange ko ʻetau ouau lotu ia ki hotau ʻEiki ʻOtua, pea ko e kohu ʻene ʻalu hake ki ʻolunga, ko ʻetau lotu ia ʻi hēvani. Ko ʻetau himi fakaʻosi. Tau ʻamusia hiva kia Malia, tau kole hūfaki kia Malia, ʻa Fīnau, pea ko e fasi tatau pē ki he kehe ke ofi pē, ʻa ia ko e 549, tau hiva ai ha veesi ʻe ua, pea ko e maʻu foki e fasi ko eni mei he Nearer to God. Ka lelei mai, pea mou kumi hake homou telefoni e hiva ko ia. 29, ke hiki e ofi pē, kātaki, fakafetaʻi. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Tauange ke hifo mai kiate kitautolu ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Tauange Laumālie ʻo Fīnau, pea pehē ki he siʻi kāinga pekia kotoa pē, ke nau tatoka ʻi he fiemālie. ʻĀmeni. Mālō. fakatapu ē. ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu kia houʻeiki, kau mai haʻa tauhi fonua. Fakatapu atu ki he taʻahine ko Fīnau Namoa. Fahu, kau mai Vitou, Tapukitea mo e fānau, mo e fāmili. Talangata ʻiate au fai ki tuʻa. Fakafofonga pē ʻa e fakamālō. Koeʻuhi ko e koloa kuo tau fanongoa ʻi he feituʻulaʻā ni, tō mei he fofonga ʻo e tangataʻeiki pātele. Koloa ka ko ha koloa, ko e tahaʻi koloa, ko e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Kai mo inu ai e moʻui ʻa e laumālie. Kumunia ko e mataʻikoloa. Fai ʻaki ʻa e fononga ʻi he hala fononga ʻoku tau fai ʻi he toafa māmate ni. ʻOfa lahi ki he fofonga ʻo e pātele, pea mo e koloa mahuʻinga kuo tau ʻinasi ai e fāmili. Holoholoʻi ai e loʻimata ʻoku tangi. Fiemālie ai ʻa e kaungā fononga pilikimi he maama ʻoku tau ʻi ai. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Tapu ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, kuo tau fakatapui ke fai ai ʻa ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni. Fakatapu atu kia houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki he fahu maʻa e ʻulumotuʻa. Fakatapu atu kia ʻIloa Vailala. Pea pehē foki ʻeku fakatapu atu makehe ki he fefine ko eni, Kalolaine Fīnau Namoa. ʻAtā mo mautolu he faingamālie ko eni ke mau fai ha pōpoaki ki he kaunanga ni naʻa ne hoko ko e mateakia ʻo e ʻEiki. Pea naʻe ʻi he loto maʻu pē ʻa e kaunanga ni ke hoko ʻa e ʻEiki ko hono takaua. Ko ʻetau polokalama ʻo e pō ni hili pē eni, te u kole ki he tangataʻeiki faifekau pule ʻo Niu Sauele, Haʻafaʻahi Faingaʻa, ke ne fai ʻetau himi ʻuluaki, 418. Pea ka hili ia te u kole kia Sefesi Funga ke ne lau ʻa e lēsoni ʻo e fakafeangai, ʻEfesō vahe 2, veesi 11 ki he 22. Ka hili ʻa e lēsoni, te u fai pē ha kiʻi pōpoaki ki he kaungā pilikimi ko eni, mo ha kiʻi tokoni fakalaumālie mei he folofola kuo ʻomi ʻe he Laumālie ʻi he pō ni, ke fai ʻaki ʻetau fakamāvae mo Siʻi Kalolaine Fīnau Namoa. Pea ka hili ia te u kole kia Sefesi ke ne toe lau ʻa e himi 563. Pea tau fai haʻatau lotu. Hoko e lotu ʻa e ʻEiki, ʻe fakaʻosi ʻaki ʻa ʻetau kelesi. Tau kiʻi polokalama ia ʻo e pō ni. Ko Faingaʻa te ne fai himi ʻuluaki. Folofola himi ke kamata ke tau hiva mo e lotu ʻi he efiafi ni. 418 e himi. Mou meʻa pē lalo. ʻE Sīsū ko ho taʻataʻa, ho mate maʻa e angahala. Ho kīkītaki pē ke fai ʻa e finangalo he Tamai. He meʻa ia te u kofu ʻaki, ka u fakamaau ʻa māmani. He toki kofu kuo maʻa ʻo puli ai ʻa e angahala. Ka hoko mai ʻa e ʻaho lahi, ko hai ʻe talatalaaki? Te u nonga pē ʻo ʻikai mā, he kofu ʻi ho taʻataʻa. Ko e Lami ʻa e ʻOtua, ʻoku ne toʻo pē ʻa e moʻua. ʻOku ne ʻasingaʻi ʻa e hia, ʻoku ne hanga ʻo pekia. Lau atu e veesi hono tolu, ʻo kātaki tau toki hiva pē e veesi hono fā. Siʻi toto ne luluku ʻaki ʻa e potu tapu ʻo e langi. Kuo ne hūfekina ē ʻa e angahala fulipē. Fakafetaʻi tā kuo pau, ʻoku ne hūfekina au. ʻOku ou tui pē ki ai, hoku huhuʻi kuo fai. Veesi hono fā. Ka ne tatau ʻa e kakai mo ʻoneʻone ʻo e tahi, kei lahi pē ʻa hoʻo pekia. ʻe ʻufiʻufi ʻenau hia. Ka hoko mai ʻa e ʻaho lahi, ko eni pē te u tuʻumanaki. Ko Sīsū ko e pekia, ʻo ʻave ai ʻeku hia. Ko e ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai ʻEfesō, vahe 2, ʻa ia te u kamata lau pea mo hono 11 ki hono 22. ʻEfesō vahe 2, kamata lau mei hono 11 ki hono 22, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Ko ia, mou manatu ki he taimi muʻa, ʻa kimoutolu ʻoku Senitaile homou kakano, mou lau ko e taʻekamu ʻe he faʻahinga ʻoku lau ko e kamu, ʻa e kamu ʻi he kakano pea fai ʻe he nima. ʻIo, manatu, ko e taimi ko ia naʻe ʻikai haʻamou kaunga ʻia Kalaisi, ka mou nofo ko e kau fakahēʻi mei he puleʻanga ʻo ʻIsileli, ko e muli taʻekau ʻi he ngaahi fuakava ki he talaʻofa, ko e kau taʻehaʻamanaki lelei, mo e kau taka he ʻunivēsi taʻemaʻu ʻa e ʻOtua. Ka ʻi hono poʻoni, ʻia Kalaisi Sīsū, ko kimoutolu naʻe mamaʻo muʻa ne fakahaofi ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻo Kalaisi. He ko hotau melinoʻanga ia, ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa e ua ke taha, ʻio, naʻe holoki ʻaki hono kakano e ʻā vahevahe, ʻa ia ko e feʻiteʻitā ni, mo ne fakakaʻanga e lao fekau, ʻa ia ko e koto tuʻutuʻuni pē, koeʻuhi ke ne ngaohi ʻa e ua ko ia ko ha tangata foʻou pē taha ʻiate ia, pea fakalelei ai. Pea ʻi heʻeta sino taha, ke ne toe fakalelei mo e ʻOtua ʻa kitaua ʻosi pē, ko e meʻa ʻi he kolosi, heʻene tāmateʻi ʻa e feʻiteʻitā ni ʻi he meʻa ko ia. Pea ne haʻu ʻo tala melino kiate kimoutolu naʻe mamaʻo, mo tala melino ki he kakai naʻe ofi. He vakai, ko e meʻa ʻiate ia ʻoku ta fakatou ʻapaʻapangofua, ke hoko atu ki he Tamai heʻeta laumālie taha. Pea ko ia, ʻoku ʻikai te mou kei ko e kau muli mo e ʻaunofo, ka ʻoku mou kolo taha mo e faʻahinga tapu, pea ʻoku mou ʻi he fāmili ʻo e ʻOtua. He kuo langa kimoutolu ki he makatuʻunga, ko e kau ʻaposetolo, mo e kau palōfita, ko Sīsū Kalaisi ia ko hono maka taufatunga motuʻa, ʻa ia ʻoku fai ai pē ʻe heʻene ʻAfio ʻa e hokohoko lelei ʻo e fale kotoa. Pea ʻoku fakaʻau hake ai pē ia ke hoko ko ha temipale tapu, tuʻu ʻi he ʻEiki, ʻa ʻene ʻAfio, ʻoku fakahoko ai ʻa kimoutolu foki ki he fale mo ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he Laumālie. ʻĒmeni. ʻOku ou kole atu ke u hūfanga pē muʻa he tala fakatapu kuo aofaki ʻi he kamataʻanga ʻo e polokalama ʻo e pō ni, kae tuku pē muʻa ha kiʻi faingamālie ke u ʻoatu ʻa e pōpoaki Siasi, koeʻuhi ko siʻono kaungā pilikimi ko eni. Siʻi Kalolaine Fīnau Namoa. Ko e taimi naʻe ʻomi ai ʻa e fatongia ko eni ke u lele mai ʻo fai ʻa e failotu ʻo e efiafi ni, naʻe mahino ʻaupito kiate au ʻa Fīnau, te u ngāueʻaki muʻa e Fīnau. He ko e fefine anga melino ʻa Fīnau. Pea ʻikai ngata heʻene anga melino, ka ko e fefine loto lelei. Pea ʻikai ngata heʻene loto lelei, ka ko e fefine naʻa ne tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ko hono ʻEiki Huhuʻi. Pea naʻe ʻikai ke fuʻu maama kiate au, pea ʻoku ou fakamolemole atu, foʻi lea taʻetokanga ko ē ʻoku ou fai, ʻa e konga lahi ʻo e moʻui fakalaumālie ʻa e fefine ni. Ka naʻa ku tatali ki he folofola ʻe ʻomi ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne toki hanga ʻo tatala mai kiate au ʻa e uho mo e ʻelito mo e tefitoʻi moʻui ʻa e siʻi kaunanga ko eni. Ko e taimi naʻa ku sio ai ki he folofola ʻo e fakafeangai māʻoniʻoni ʻo e ʻaho ni, naʻe fakamamaʻu ʻeku sio ki he ʻipiseli ko ia ʻa Paula ki he kakai ʻEfesō. Ka ko e meʻa naʻa ku sio fakamamaʻu ki ai, naʻa ku ʻilo ʻoku fonu ʻa e ʻipiseli ko eni he ngaahi tuʻutuʻuni. Pea kuo hanga he ngaahi tuʻutuʻuni ko ia ʻo tātāpuni ʻa e matapā ʻo ʻete fononga ke feohi pea mo e ʻOtua. Ko e taimi naʻa ku fakatokanga ai ki he ʻipiseli ni ʻi he veesi 13, ʻoku pehē ai ʻe he ʻaposetolo ki he kāinga ʻo ʻEfesō, ko kimoutolu ko ē naʻe mamaʻo muʻa. ʻOku ʻuhinga e ʻaposetolo, kāinga, he ko e kau Senitaile. Naʻe ʻikai fakakau ia he kau Siu he kakai kuo ʻi ai hanau puleʻanga, pe kuo ʻi ai hanau tofiʻa ʻi he puleʻanga ʻo hēvani. Naʻe lau pē ia ko e kakai mamaʻo. Nau taka he fonua ʻoku ʻikai ʻi ai ha ʻOtua. Pea hangē kuo hanga ʻe he kau Siu ʻo teketekeʻi ʻa e kau Senitaile ke ʻoua ʻe ʻi ai hanau feituʻu ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Talaange leva ʻe Paula ki ʻEfesō, ʻEfesō, ka ʻi onopooni, ko kimoutolu ko ē naʻe mamaʻo muʻa, ʻa ē naʻe fakakehekeheʻi ʻe he kau Siu mei he kakai ʻa e ʻOtua, kuo hanga ʻe Kalaisi ʻo fakaofi kimoutolu ki he ʻOtua ʻaki hono taʻataʻa. siʻi kāinga, naʻa ne hanga ʻo ʻomi koe mo au. Naʻa ta hoko pē kitaua ko e Senitaile, ko e kakai faiangahala. Ka kuo hanga ʻe Kalaisi ʻo fakaofi kitautolu. Ka ko e fakaofi ko ē kitautolu, ko e ʻave kitautolu ke tau ofi ange ki he ʻOtua. Naʻe ʻikai te ʻi ai ha meʻa ʻe fai ʻaki ʻe he ʻOtua ʻa e ngāue ko ia, ka ko ʻene fekauʻi pē hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu, ke ne hāʻele mai ʻo pekia ʻi he kolosi ʻi Kalevale, kae tafe mai hono taʻataʻa. Pea ko e taʻataʻa ko ia ʻo Sīsū naʻe tafea, ko e maʻaʻanga ia hoʻo angahala, mo e angahala ko eni ʻe motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa atu. Pea ʻikai ai ke ʻi lau kitautolu kāinga ko e Senitaile mamaʻo, ka kuo tau ofi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e taʻataʻa ko ia ʻo Kalaisi, ko hotau melinoʻanga ia. Heʻetau feʻiteʻitani, heʻetau kē, heʻetau fetaufehiʻaʻaki, hoko mai e taʻataʻa ʻo Kalaisi ʻo ne fakamelino ʻa koe mo au mo e ʻOtua. Ko ʻeku talanoa kāinga koeʻuhi pē, he ko e meʻa ia ko ē ʻoku ou ʻilo ki he laumālie ʻo e fefine ko ē. He naʻe hanga ʻe Kalaisi ʻi hono kakano ʻo holoki e ʻā vahevahe. ʻĀ vahevahe ko ē ʻoku kei nofo ai e mātuʻa Siu ʻo lau kitautolu ko e kau angahala. Pea ko e holoki ko ia e ʻā vahevahe ko ia, pea ʻosi ai ʻa e feʻiteʻitani, ka ne ngaohi ʻa e ua ko e taha pē. Ke hoko ʻa e tangata pea mo e fefine ko e tangata foʻou. Pea ke fakalelei ai kitautolu mo e ʻOtua. Ko ʻeku talanoa ke ke tokanga ange ki he fuʻu koloa naʻe lilo pē he moʻui ʻa Kalolaine Fīnau Namoa. Ka naʻa ne hanga pē ʻo kūmuni ʻa e fuʻu koloa ko ia, koeʻuhi he kuo ne ʻosi fakapapau ʻi heʻene tui, kuo hanga ʻe Kalaisi ʻo fakatauʻatāina ia. ʻE talanoa ʻa Sīsū he Kosipeli ʻi he fefine ko ia naʻe ʻalu atu kia Sīsū pea folofola ange ʻa Sīsū, fefine, ʻalu ā, he kuo vete koe mei ho vaivaiʻanga. Pea naʻa ku ʻilo ko e fefine ni naʻe feʻao pea mo e taulua e faingataʻa heʻene moʻui. ʻIkai ngata pē siʻi faingataʻa naʻe ʻefihia ai siʻono sino, kae toe hoko atu mo e ngaahi faingataʻa ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni pea mo e ngaahi lao, ka naʻe kei kūmuni pē ʻe Fīnau ʻa e faingataʻa ko ia. Taimi naʻa ku aʻu ai ki konga ko eni kau fakakaukau ki he lea ʻa e punake. Tuku ha faingataʻa ke haʻu. ʻOua ʻe hohaʻa ka lave mai. He tuai pē ke moku ʻo pau ʻa e ivi ʻe feʻunga ai. Kau mālieʻia lahi he fefine. Pea naʻa ku hanga ʻo fakakau e fefine ni he kau fefine lototoʻa. Kau fefine naʻe pīkitai ʻenau tui ʻi honau ʻEiki. Koeʻuhi he kuo hanga ʻe he taʻataʻa ʻo Kalaisi ʻo fakapipiki ʻene moʻui. Ki he langilangi pea mo e ngeia ʻo e ʻOtua. Pea naʻe tui ʻa Fīnau, kāinga. Kuo ʻosi hanga he ʻOtua ʻo fakatauʻatāinaʻi ia mei hono ngaahi vaivaiʻanga. Pea ko e fakatauʻatāina ko ia, mole ke mamaʻo ha pehē ʻe Fīnau ko ha meʻa naʻa ne lava. ʻIkai. Meʻa pē naʻe ʻilo ʻe Fīnau, kuo ngāue mai e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ʻo ne fakatauʻatāina au mei hoku ngaahi vaivaiʻanga. Koeʻuhi ko e ke u teʻi tau ka vai fefeka. ʻOsi. He kuo hanga ʻe Kalaisi ʻo holoki ʻa e ʻā vahevahe ʻo e feʻiteʻita ni. ʻIkai ke u toe fekeʻikeʻi mo ha taha. Koeʻuhi he kuo hanga ʻe Kalaisi hono taʻataʻa ʻo fai e fakamelino. Pea kuo melino ʻa e tangata pea mo e fefine, pea ʻikai ngata ai, kae fai ai hotau fakalelei pea mo e ʻOtua. Teuteu pē au mo fiefia ʻanenai. Hoʻatā, fiefia pē hoku laumālie ʻoku ʻi ha fefine kuo ne fakapapau mai kuo hanga ʻe he taʻataʻa ʻo Kalaisi ʻo vete ange au. He ʻikai ke hala, pea mahalo ʻoku ʻiloange ʻe he fāmili siʻi kiʻi ʻulu tefua ʻa ʻene faʻē. Ka he ʻikai hala ke u pehē, konga ʻo e uike ni naʻe fakapapauʻi ai ʻe Fīnau kuo fakatauʻatāina ia ʻe he taʻataʻa ʻo e ʻEiki. Ko ena ʻoku fili e himi ʻuluaki. ʻE Sīsū, ko ho taʻataʻa ʻo mate maʻaku angahala. ʻOku kīkītaki pē ke u fai ʻa e finangalo he Tamai. He meʻa ia te u kofu ʻaki ka fakamaau ʻa māmani. Ko e toki kofu kuo maʻa ʻo fufulu ai ʻe maʻa ʻeku angahala. Pea naʻe ongoʻi ʻe Fīnau kuo tau e taʻataʻa. ʻIkai ko e ʻuhinga eni ko e haʻu ʻa ha fuʻu kautau ʻo tau he loto ʻo e kaunanga ni. Kae hangē ha meʻa kuo tau ʻi ha konga tupenu. ʻIkai ke toe lava ia ʻo fō maʻa. Uike ni naʻe fakapapauʻi ʻe Fīnau kuo tau ʻa e taʻataʻa ʻamanaki ʻe tau ʻamanaki hiva tuku ai, ko e 563. Ko e hā ʻa e vai koloa? Taʻataʻa ʻo Sīsū. Ko e fē ʻa e vai fakanonga ʻo ʻeku mamahi he faingataʻa naʻe moʻua ai hoku sino? Naʻe ʻi ai e ʻaho naʻe langa, ʻikai ke u lava ke manonga. Ka ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi naʻe tuʻu ai ʻeku ʻamanaki. Koeʻuhi ka u ka tuʻu mei he pekia, ko e meʻa ia ko ē te u hiva ʻaki lolotonga ʻeku ʻi langi. Ko e taʻataʻa pē ʻo hoku ʻEiki. Vahaʻa ʻe Fefeka, kae ʻumaʻā e fāmili. Taʻahine Fahu, ʻulumotuʻa, kau faifekau. Kapau te u fakamāʻopoʻopo ko e hā e koloa kuo tuku mai ʻe he fefine ko eni kiate koe pe kiate au, taʻataʻa pē ʻo Kalaisi. Ko ʻene mataʻikoloa. ʻIkai ke ne tuku mai ha fuʻu fala. ʻIkai ke ne tuku mai ha toe meʻa. Ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi ke fō ai e moʻui ʻa e fāmili, pea ke fō ai ʻetau moʻui, kae fai ai hotau fakatauʻatāina ʻi he puleʻanga ʻo e langi. Fai atu ia mo e kiʻi tatau ko eni ʻa Kalolaine. Tulou mo e kau sangato ʻo Tutulu pea Tau. Pea ki he kau maʻata ʻo e toa ko Maʻafu, ko Pouvalu kātaki. Kau fakaʻeteʻete atu ʻi he fisiʻinaua ʻo ha kau tapu, ke u aʻu kia Kapukava he holonga ʻo e hau. Tuʻi Laʻe mo Mafi Tutuangakava. Ko au eni kuo u haʻu ke u aʻu mai ki hoku ʻapi fakatalutalu. Fakauho, Kalafusi, ʻOtukolo, mo Vakalahi. Kuo u tuku ʻeku moʻui ki he kolosi ʻo hoku ʻEiki. Heʻikai haʻaku toe polepoleʻanga, ka ko ʻene kelesi. Kuo mapunopuna mei he taloni ʻo ʻitāniti. Ko e matavai mapunopuna hake ʻo iku ki he moʻui. Pea kuo u ʻosi fakapapauʻi ko langi hoku ʻapi. Kuo ʻai tauangaʻa ʻa e fuʻu pua ko Fanongo Talanoa. He kuo ʻalaʻalaha ʻa e lolo pāongo mo hono ngaahi kakala. Kae langa maka ʻa e tūtuʻanga kava ʻi he vai kauʻaki ʻo e loʻimata. He ko siʻene pele ʻofaʻanga kuo tō ʻi moana. He ko hoku fetaʻu tauleva ko Kalaisi mo hono taʻataʻa. Ko hoku fala kelekele kuo fofola ʻi Rockwood, Senē, ʻAositelēlia. Kuo sasala mai hono talanoa. Kuo u tauʻatāina ʻi he taʻataʻa kuo lelepa. ʻO moʻoni ʻa e punake, ko e hā koā ʻa e vai koloa, ko Sīsū pē mo hono taʻataʻa. Ko e fē ʻa e vai fakamaʻa ʻo ʻeku angahala, ko Sīsū pē mo hono taʻataʻa. ʻOku ou ʻofa atu ʻi hoku takaua ʻofaʻanga, pea mo e fua ʻo e manava, siʻene ʻulutefua. ʻOfa atu ki he fāmili kotoa. ʻOfa atu ki he siasi mo e sea ʻo e vahefonua. Kuo fakahaofi au ʻe Kalaisi ʻaki hono taʻataʻa. Pea kuo u ongoʻi kuo tau ʻa e taʻataʻa, kuo lave hoku laumālie he moʻui taʻengata. ʻOku ou ʻofa atu, Kalolaine Fīnau Namoa. ʻĒmeni. Hono 563 himi. 563, ʻe tau hiva. Ko e hā ʻa e vai koloa, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ko e fē vai fakanonga, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. ʻE ko e toki vai, vai mahuʻinga lahi, vai ola ʻo māmani, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Tolu e konga. Ko e fē vai fakamaʻa, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. ʻEku ngaahi angahala, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Hiva mai he veesi fakaʻosi. Meʻa ko ia te u hiva ʻaki, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Lolotonga te u ʻi langi, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. ʻE ko e toki vai, vai mahuʻinga lahi, vai ola ʻo māmani, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Meʻa ko ia te u hiva ʻaki, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. fehiʻa ke mate ha taha angahala. Pea naʻa ke tō he tau ke hao ai e tangata. Faingofua ange hoʻo mate ʻau ʻi haʻamau tō ki mala. ʻA hoʻo ʻAfio ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. Folofola ʻa hoʻo ʻAfio. Ko ia ko e tui pīkitai kiate koe. Neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Mau fakafetaʻi atu ʻi he faingamālie ko eni, koeʻuhi ko e kaunanga ʻa ia kuo ne fakatahatahaʻi kimautolu he maʻunga kelesi makehe ko eni. Kalolaine Fīnau Namoa. Pea kuo ne fakatahatahaʻi kimautolu he pō ni. ʻOku ʻikai ko haʻane fakatahatahaʻi kimautolu ke mau ōmi ʻo tangi laulau, pea mau mamahi. Pea ʻoku ʻikai ko ʻene fakatahatahaʻi kimautolu ke tufa ha fuʻu koloa, pe ʻomi haʻamau paʻanga, ka ko ʻene fakatahatahaʻi kimautolu ke ne lea fakaʻosi mai. Kuo hanga ʻe he taʻataʻa ʻo e ʻAfiona ʻo fakaofi ia ke taloni taha pea mo e ʻAfiona. Mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio mo e loto fakafetaʻi. Mālō e maʻu fefine koloaʻia. He kuo ne ʻomi ʻa e mataʻikoloa naʻa ne moʻui ʻaki, ke ne fakaʻinasi ʻaki ʻemau moʻui ʻi he pō ni. Ngalu tuku ʻe ʻosi Fīnau. Neongo kuo ne pekia, ka ʻoku ne kei lea mai. Pea ko e lea ʻoku fai mai pē mei he kaunanga ni. Kia Vahaʻi Fefeka kae ʻumaʻā e fāmili. Pea ki he kau tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā e siasi. Pea ki he ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e fahu. Pea kia ʻIloa kae ʻumaʻā houʻeiki. Kuo u fakapapauʻi he ʻaho ni, ko hoku ʻapi ʻoku ʻi he langi. ʻApi ko ia naʻe ʻikai fakatauʻaki ha paʻanga. ʻApi ko ia naʻe ʻikai ongosia ai ha taha. Ka ko e ʻofa maʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona, kuo ke foaki ai ʻa e ʻapi ko ia. Pea ko hono kī, ko e taʻataʻa ʻo Sīsū naʻe tafea maʻa ʻemau angahala, pea mole ai homau tautea. Mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, mālō ʻa e maʻu fefine lelei. Ke ne hanga ʻo ʻomi kiate kimautolu ʻa e fungani mataʻikoloa ʻo e pilikimi ʻoku fai mei taimi ki ʻitāniti. Ko e pilikimi ko ia, ko hono pulupulu ʻo e kau pilikimi, ko e taʻataʻa hūfia atu ki hoʻo ʻAfio ʻa e ʻulumotuʻa maʻa e fahu, houʻeiki, pea pehē foki kia Vahaʻi Fefeka mo e fāmili, ke hoko ʻa e koloa kuo ʻomi ʻe he fefine ni ko ʻemau fungani mataʻikoloa. Ke tafetouliki ʻa e koloa ko ia ʻi heʻemau moʻui. Pea mau iku atu ai ki he puleʻanga ʻo hēvani. Mau lotu atu ki hoʻo ʻAfio. Fakaafeʻi ʻa e kau tākalangina. Hoko mai muʻa e kau tākalangina ʻo nau tali he vavā ʻa e foki ʻoku fai atu ʻe he kaunanga kuo ne fai teunga ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻAfiona. Ko ʻene foki ki hono ʻapi naʻa ke palōmesi ki ai, te ke ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi pea te ke toe haʻu ʻo maʻu ʻa kimautolu kiate koe. Lotu pē ʻoku mau fai, ʻoku mau fakamuʻa ha nonga, ha fiemālie maʻa e husepāniti, kae ʻumaʻā e kiʻi ʻulutefua pea mo e fāmili. Lea ʻa e ʻaposetolo, ko e nonga ʻa e ʻOtua, ʻa ē ʻoku mamaʻo he tatae ʻo e ʻatamai kotoa pē, ʻofa ke ne maluʻi homau ngaahi loto mo ʻemau ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Mau lotu atu ki hoʻo ʻAfio. Fai mai ā muʻa hano tāpuaki ʻo e ʻapitanga ni. Pea tuku ke mau fiefia ʻo hangē ko e lea ʻoku fai ʻe he punake, fefine ni ko e mala kuo ngata. Toe pē ʻa e monūʻia. He feʻao pea mo e ʻAfiona ʻi ho taloni tāpuhā. Hua ai leva ki he potu ʻo e mālōlō mei he faiongosia. Mau foaki atu ʻa ʻemau moʻui. Foaki atu pē ʻa e moʻui ʻa e kaunanga ni ke hoko ko e koloa ʻa e ʻAfiona. Tau fononga pea ke kau mo kimautolu. Mau lotu mo kole kotoa pē ngaahi meʻa ni, huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfio ʻe Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Ko e Vunivalu, ko e Hautoka ʻo taʻengata. Fakatapu kia ʻIloa Vailala, ki Mami Fakafanua mo houʻeiki. Fakatapu kia Tuila Mafi Tuʻutuʻuʻanga Kava mo haʻa tauhi fonua. Fakatapu ki he taulaʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga. Fakatulou atu ki he taʻahine ko Fīnau Namoa. Fakatapu ki he fahu. Vahaʻi Fefeka, kae ʻumaʻā e taʻahine ko Tapukitea mo e fāmili. Fakatapu ki he Sola mo e Vūlangi, kāinga. Ngaahi tuʻunga tupuʻa, tonu ke fakatapua, ke aʻu atu ki ai ʻa e fakatapu. Talangata ʻiate au Faituʻa, kau fāfālea, ke fakafofonga atu ʻa e fakamālō. Koeʻuhi ko e koloa, taha e koloa mahuʻinga mo tō mei he fofonga ʻo e taulaʻeiki. Talanoa e tohi, ʻe ʻi ai e kuonga ʻe tō ai e honge. Ka ʻoku ʻikai ko e honge vai. ʻOku ʻikai ko e honge meʻatokoni. Ka ko e honge ʻi he fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ko e feituʻulaʻā ʻoku tau ʻi ai, ʻoku tau fanongoa ʻa e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Fakahifo mei moʻunga, mei he fofonga ʻo e taulaʻeiki. Koloa ka ko e koloa. Lau mai he koloa ʻe toe tatau mo e folofola ʻa e ʻEiki Fakamoʻui. ʻUtu ai e ngaahi ipu ʻoku maha. Kai mo inu ai e moʻui ʻa e laumālie. Holoholoʻi ai hoku loʻimata. Fakanonga ʻa e loto ʻoku fekāmaki he efiafi ʻoku tau ʻi ai. Fakamālō lahi atu. Mālō e lotu. Mālō e tauloto e ngaahi fatongia ʻi he lotu māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Mālō e maʻu koloa mālie, koloa mahuʻinga. ʻInasi ai ʻa e fāmili ni, kae ʻumaʻā kāinga ʻofa ʻi he efiafi ʻoku tau ʻi ai. Fakamolemole atu, Feituʻuna na, ʻi ai ha tō fatongia, tō ki tuʻa, ʻi he efiafi ʻoku tau ʻi ai, ko e potopoto pē ʻa Niumui. Fakamolemole, hili pē ʻeku kiʻi fakahohaʻa, ko e tafaʻaki ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi foʻi papanaki hamu. Fakamolemole lahi atu kiate kimoutolu. Meʻa hake ki ai, maʻu ha kiʻi fakamāmālohi. Pea mou toki meʻa mai ke tau hoko atu ʻa e fatongia. Leveleva e malanga. Kae tuʻa ʻofa atu. Molemole atu kau fakalavalava atu pē. Mālō. ʻA e fatongia fakafaifekau ʻa e siasi. Mālō. Pea u fakamālō pē heʻetau ikuna he pō ni. Pea ʻoku faitotoka pē ʻetau fononga. Mālō. Mo e ngaahi fatongia. ʻI he 5, ko e fakaʻamu ʻe fai lotu fakaʻosi ʻa e siasi. 5. 5 ki he 6, taimi ia ʻamoutolu ke feʻiloaki mo e fakamāʻopoʻopo. Ko e 7, ko e fakaʻamu ke tau malanga ai. Pea ʻi heni ʻa e sea ʻapongipongi, pea ʻamanaki pē ke fakafaingamālieʻi hotau taimi ʻapongipongi. Ko ia e fakaʻamu he taimi ni, ka ʻi ai ha feliuliuaki ʻauhu, ʻe ke lelei pē. Mālō ʻaupito. Amen. ngāue. Nau pē ke ʻalu, taha ke fai ha pakalanga he tofo. fakamolemole atu. Tuku mai muʻa e kiʻi faingamālie. Fakamolemole atu ki he ʻiloa. Kae ʻumaʻā Kima mo houʻeiki. Kāinga ʻofa. Kuo lepa mai ʻa Peito. Fakamolemole atu ki he feituʻu na ke mou siʻi meʻa hake ke fakaava e tafaʻaki ko ia mo fakaʻaongaʻi ʻa e teu, pea lava ko ia pea mou toki meʻa mai ke hoko atu hotau fatongia. Leveleva e malanga. ʻIo. Hello, Poppy. Poppy boo. Yeah, we have. It's great. Come on. Te mou talangofua faka. Okay, second, second. mālō. Ko ʻetau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio ʻi he ngaahi fatongia kuo mau ikuna. Ko ʻemau kau ia pea mo e ʻAfiona. Mau aʻu mai ki he fakalavalava homau ngaahi fatongia, ʻoku mau kei laveʻi ʻa e fie kau mai ʻa e ʻAfiona ke feʻao, ke faitokonia ʻa kimautolu, pea mo e ui kuo fai ʻe hoʻo ʻAfio ki hoʻo kaunanga. Mau ʻi ho pangai, ʻi ho fanongo ʻi he ngaahi folofola, ʻa e ngaahi akonaki, pea mo e ngaahi tataki fakalaumālie kuo fai ʻe he kau faifekau. Pea kuo fonu ngutungutu ʻa ʻemau ngaahi moʻui ʻi hoʻo kelesi pea mo hoʻo folofola. Ko e teu ē kuo fai ʻe Kui Leʻo mo e kāinga ʻo Vahaʻi, pea mo e meʻa ʻa ʻIloa, ʻa Makimaki, Siofo Niumeitolu, kae ʻumaʻā e kau faifekau. Pea ʻoku lau ta mo hoʻo kakai ke fai e fakalāngilangi. Pea ko ʻemau tangi ki he ʻAfiona, ke ke feitaulalo, kae hoko mai hoʻo kelesi ke fakaivia e meʻatokoni ko eni, ke mālohi ai homau sino he hala fononga, pea mo e ngaahi fatongia ʻoku mau teu ki ai, pea fai tāpuekina fakataha mai kimautolu. ʻOku mau lotu mo kole kotoa e ngaahi tāpuaki ni, tuʻunga pē ʻofa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. Olo pē ʻo mou ʻilo. Kae ʻatā moʻoku ke fai atu ha fakamālō. Fakatapu kia ʻIloa mo Ueiki. Fakatapu kia Utuʻakava, kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Fakatapu ki he fahu. Fakatapu atu kia Taulaʻeiki, kau faifekau, kau uesia ʻa e lotu ʻo e efiafi ko ē. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki pātele. Mo haʻa taulaʻeiki. Fakatapu atu ki he kau taulaʻeiki ko ē. Ko e fakamolemole atu. Fakatau ki Penetiti. Ko e meʻa hē ka kau fai ʻo faitokia. Fakatapu ki he pekia. Fakatapu kia Vahaʻikifeka, kae ʻumaʻā e fānau. Fakatapu atu ki he ongo fāmili. Kau ʻosi pē. Mahuʻinga ko e lotu. Pea ʻoku mau ongoʻi ʻa e fiemālie mo e nonga. Ngaahi ʻaho kuo hili, kau tangutu pē ʻo sio ki he kaʻuta ʻa e kakai mo e kāinga ʻofa. Pea u fehuʻi pē kiate au, ko e hā hono ʻuhinga? Hono ʻuhinga, ko e ʻulungaanga ʻo e fefine ʻo Fīnau Namua. Ko e taha ʻeku fiefia, ʻoku ʻi ai e kau faifekau māʻolunga he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina. Ko Vaoʻi Fefeka, ko Mafi Tō ki Felenite, pea mo Maʻafu Palo. Ko e kau faifekau ia ʻo e fāmili. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu. Fakamālō atu ki he kāinga ʻo Vaoʻi Fefeka ʻe Koni. Kae ʻumaʻā e kāinga ʻofa kotoa pē. Siasi, mālō hoʻomou ʻofa. ʻIkai fakaʻofoʻofa ʻa e teu fakahekeheka ko e faʻē fita ko eni ʻo Fīnau Namua. Toe pē ʻapongipongi na mo hono ngaahi fatongia. Kae te u maʻu ha lea ʻoku feʻunga mo taau ke fakahoko atu ʻaki ʻa e tala ʻo e ʻofa kiate kimoutolu kātoa. ʻOku pehē, leveleva e malanga, kau tatau atu. fitu, ko e failotu ia ʻa e siasi, pea toki tuku faingamālie ai, ʻa maau mai ʻa e houʻeiki faifekau ke fai hono malangaʻi ʻetau meʻa fakaʻeiki. Ko e meʻa fakaʻosi, ko koe ʻoku teʻeki ke maʻu haʻo meʻatokoni, ʻoku ʻatā pē holo ke meʻa mai ʻo maʻu haʻo meʻatokoni. Mālō ʻaupito. Fakatapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua. Fakatapu ki hono temipale. Fakatapu atu ki he pekia fefine ko Kalolaine Fīnau Ngata Namoa. Fakatapu atu ki he fahu. Ka ko e kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo aofaki, kae fai haʻatau fāmili ke fai ʻaki ʻetau fakamāvae pea mo e folau kuo toka ʻi he pō ko eni. Ko e taha e ongo Saame ʻo e uike ni, ko e 128 ʻo e ngaahi Saame. Ko e taha e ngaahi Saame ʻo e ngaahi ʻalu hake. Ko e talanoa ki he ngaahi ʻalu hake ʻoku mou meaʻi kotoa pē, ko e feituʻu kehekehe naʻe nofo ai ʻa e kau Hepelū, e kakai Siu. Pea neongo ʻenau ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe, ka ko e hoko ʻa e ngaahi ʻaho ʻo e lotu mamafa ʻa haʻa Siu, naʻa nau tuʻu pē ʻo fononga ki Selusalema. ʻOku ʻi ai e hingoa ʻa Palofokofuka ʻoku ui ʻi homau loto fale, ko e hulu ni he kakai lahi. ʻO ʻuhinga e hingoa, ko fē pē ha feituʻu ʻoku ʻi ai ha Siu, ʻoku ʻi ai ha Hepelū, ko e hoko e ngaahi ʻaho lotu mamafa, pea nau tuʻu kotoa pē ʻo fononga ki Selusalema, ke nau ō ʻo kau he houa lotu ko ia. Ko e Saame 128 ko e taha e ngaahi Saame ʻo e uike ni. ʻOku talanoa ai e veesi ʻuluaki, ʻoku ko e monūʻia ā ka ko ia fua pē ʻoku ʻapasia kia Sihova, pea foua hono ngaahi ʻalunga. Pea toki hanga fakamatala leva ʻa e veesi ua ki he ʻosi ʻa e veesi, ʻa e kakai ko ē ʻoku nau ʻapasia ʻOtua, pea mo foua ʻa hono ngaahi ʻalunga. Ko e taha ʻo e ngaahi monūʻia ko ia, ko hoʻo fānau, ko ho uaifi, te ne hangē ha vaine faifua ʻi ho loto fale. Ko ho uaifi, te ne hangē ha vaine faifua ʻi ho loto fale. Pea ko hoʻo fānau, te nau hangē ʻa e kuliʻi ʻōlive takatakai ʻi ho tēpile. Naʻe mau fāmili ʻa Fetaiaki pea mo Fīnau ʻi he 1975 pe ko e 74. Naʻa mou ʻiloʻi pē ʻa Fetai ko e taha e kau fuhu ʻa Foʻui mo Fonomanu, naʻe ʻalu ʻa Fetai ʻo hau ʻi Tonga. Pea naʻe ʻalu ki Tahiti mo Niu Kaletōnia mo Fisi mo Haʻamoa ʻo fai ai ʻene fuhu. Pea hoko ko e mali ʻo ongoʻi ʻe heʻemau faʻē, he ʻoku tapu, ko e tala ko ē kia mautolu, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻapi Holonga mo Malapo ʻe ʻatā ke mau ō hū ai. He ko e ʻapi ia ʻo hono mehikitanga. Pea naʻe fakaongoongo pē ʻa Vaiata, ha tala atu ko ha mokopuna ʻo Mele ʻIvo, pe ko ha taha he mātuʻa. Kae tala atu ko Fīnau, ko e ʻofefine ʻo Lusitania pea mo Lafaele. Naʻe ʻiloʻi pē ʻe heʻemau faʻē ʻa e ongo mātuʻa ko eni. Naʻa mau nofo pē ʻi ʻapi. Ko e tamasiʻi taki tamaiki ʻa Fetai. Pea naʻe hanga ʻe Peni ʻo ngaohi homau fuʻu faʻahi ua, ʻo mau nofo ai tamaiki tangata ʻi mui he fuʻu mei. Pea naʻe ʻi ai, ko e taki ange ko e kau fuhu, pea mo hono ngaahi maheni pē. Pea mau nofo pē ʻi ʻapi. Pea ʻalu ʻene fononga ʻo ʻalu ia ʻo nofo ʻi Holonga mo Manatu ʻa Sione Kuki. ʻO fai holo ʻene ʻalu. ʻO fai ai ko ē ʻena mali mo Fīnau. Ka naʻe nofo ʻemau faʻē naʻe ʻofa ʻi hono kāinga ʻi Malapo mo Holonga. Naʻe hangē pē ʻa Peni pea mo Lafaele ha ongo tautehina. Naʻe ʻalu ki Holonga. Pea Pea langa Lafaele ki Foʻui. Ko e ʻuluaki mokopuna ʻo Peni mo Vaeʻata, Tapukitea. Fāʻeleʻi Tapukitea, pea teuteu ke foki ange fineʻeiki. ʻIo, ʻai ko ē ke fāʻeleʻi, pea talaange kia Vahaʻi, ko Fīnau ē ʻe fāʻele. Pea kapau, talamai he tangataʻeiki, kapau ʻe fāʻeleʻi ko e tamasiʻi, pea fakahingoa ko ʻUtoikamanu. Pea kapau ʻe fakahingoa ko e taʻahine, pea ui ko Tapukitea. Pea fāʻeleʻi ko e kiʻi taʻahine ʻo ui ko Tapukitea. Pea ʻalu ange leva Vaeʻata mo Tapukitea, ko e mokopuna ʻuluaki eni ʻo mātuʻa. Ko e manatuʻi pē hoko ko hono taʻu 1. Pea talamai ʻe Peni Vaeʻata ke u ʻalu ki Toloa ʻo ʻomai ha fanga moa ke fai ʻaki e pēfitei ʻo Tapukitea. Pea u ʻalu ki Toloa ʻo haʻu mo e moa ʻe 12. Naʻe sēniti ʻe 50, sēniti ʻe 50 pe naʻe sēniti ʻe 70 ʻa e moa ʻe taha. Naʻe mamafa pē ia. Pea u ʻalu ʻo ʻomai fanga moa, toki haʻu mo ia ki Foʻui ʻo. Ko e pēfitei, kau ia he pēfitei lahi taha ʻi Foʻui, naʻe tuʻu e fuʻu palepale ʻa Peni mo Vaeʻata ʻo fakaafeʻi ʻa Foʻui naʻa nau kai he pēfitei ʻo Tapukitea. Ko e taha ia e tā naʻe tuʻu homau loto fale. Ko e fua ʻe Peni mo Vaeʻata ko hona ʻuluaki mokopuna ʻi he fai hono pēfitei. Neongo naʻe hiki fonua mai ʻa Fetai mo Fīnau, ka naʻa mau kei vāofi pē kimautolu pea mo e ongo mātuʻa. Au faʻa ō kia Liola mo Siaosi. Tā ko e fāmili kolomotuʻa pē ia mautolu. Ka mau pehē mautolu ko e ʻuhinga ko e mau ō ki ai ko e ʻuhinga pē ko Fīnau mo Liola. Toki ʻilo ki mui, tā ko homau fāmili ia mautolu. ʻE fāmili, pea mo e ngaahi kaungā fononga, ki he fahu pea mo e kāinga ʻo Tūtūʻanga Kava. Naʻe hoko pē ʻa Holonga pea mo Malapu, ko homau ʻapi pē ia mo mautolu ke mau ō ki ai ha ʻaho. Neongo ko e fānau ʻa e fanga mehikitanga, ʻa e mehikitanga ʻa ʻemau faʻē. Naʻa nau ʻofa heʻemau faʻē. Pea naʻe ko e hā pē lea ʻemau faʻē naʻe fai ʻe Sione Vuki mo e kau tangata, Tupou Hala mo e ʻOtu, naʻa nau koe pē ki heʻemau faʻē. Naʻa nau fakaʻapaʻapa ki heʻemau faʻē mo tali ange ki ai. Fīnau, naʻa ke ʻalu ange pē ʻo mamata pē ʻi ʻapi. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa lelei ia ʻemau ongo mātuʻa. Ka naʻa ke lata pē ʻi ʻapi heʻetau kiʻi nofo. Mahalo pē naʻe ʻi ai ha taimi naʻa ke ongoʻi ai ʻoku ke fie foki ki ʻapi. Ka naʻe ʻikai pē ke ongo mai ha leʻo pehē ia meiate koe. Naʻe feʻofoʻofani ʻetau nofo. Naʻa ke ʻofa ia kimautolu he naʻa mau kei iiki. Naʻe hoko hoʻo kiʻi vahe ʻi hoʻo failautohi, ko e tokoni ki he kiʻi fāmili. He ko e kiʻi fāmili masiva naʻa mau tupu hake ai. Naʻe ʻikai te ke toe lau koe kimautolu ko ha kehe. Naʻa ke lau pē kimautolu hangē pē haʻo fanga tuongaʻane mo haʻo fanga tehina ʻa homau fanga tuofāfine. ʻOku mau ʻofa atu kiate koe, pea mo e folau ʻoku teu. ʻOku mau ʻofeina ʻa e fofonga ʻo Vahaʻi Fefeka, pea mo Siʻi Tapukitea. Tala atu homau ʻofa ki Tuʻangalu. He ko e folau, ko e folau ʻikai ke toe haʻu. Ko e tala ia hotau fonua. Pehē ange mai, ko ha Siu pē ki tuʻa Tonga. Ke ke ʻalu pea ke toe foki mai. Ka ko ke tali ui ki ʻitāniti. Pea fakamuimui atu ai ʻemau ʻofa ki he folau ʻoku teu. 566 himi. Sīsū he fotu he tokomano, masani hake ʻi he meʻa fuli pē. ʻOku ou tuʻu mo hoʻo ʻafei taulalo. Siʻi ʻofaʻanga hoku laumālie. Kolose, toafa, lile he teleʻa, taʻetaau au ke fai ai ha tokanga. Ka naʻa ke ʻilo pē he vao hena, ʻo fili au mo ʻau ʻofaʻanga. Pongia au ʻi hoʻo tōʻonga ʻofa, ʻo fakahū ki siʻo fale hau. Teu ʻaki pē he kofu mo e koloa, ho nima ʻoku fāʻofua au. Fēfē hoʻo fie ʻuma kiate au, ʻa au naʻe tupu fakalielia? Hoʻo ala hoku mata pea lau, siʻeku lupe, ʻeku manaʻia. ʻE Sīsū, toʻo ʻa e loto ni ʻoʻoku, silaʻi ke ʻoua ʻe hū ha meʻa kehe, ke u mate mo moʻui pē moʻou, ʻo nofo ai pē siʻo taʻemele. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau kei fakafetaʻi pē ki hoʻo ʻAfio ʻi he ngaahi tūkunga ʻo e moʻui kuo ke tuku kimautolu ki ai. Ko e tala ia ʻa e folofola, ʻoku tuʻunga hoa ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e ʻaho ke fanauʻi, ko e ʻaho ke pekia, ko e ʻaho ke tō, ko e ʻaho ke taʻaki, ko e ʻaho ke fiefia, ko e ʻaho ke mamahi, ko e ʻaho ke kata, mo e ʻaho ke tangi. Naʻa ke fakatupu kimautolu mei he efu, ko e meʻa ʻauha pē. Pea ko e tala ia naʻe fai, kuo pau pē ke mau foki ki ai. Ka ko e ʻīmisi ʻo e ʻAfiona ʻi he tangata, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku ʻauha. ʻE foki atu ia ki he ʻAfiona. Ko eni ʻa e feohiʻanga fakaʻosi ʻo e tuʻuapō ni, ʻoku mau kau fakataha pea mo e fahu, mo e uitou, pehē ki he tapukitea, mo e fanga makapuna, kia Liola pea mo e fānau, mo e fāmili, mo e ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā siʻi kāingalotu, mo e ngaahi kupu fekauʻaki. Ke mau kei kau fakataha ʻi he hanga atu ki he ʻAfiona. Ke mau fakamālōʻia pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Ko e tala ia naʻe fai ʻe Siope. Te tau tali pē koā e lelei, kae ʻikai ke tau tali mo e kovi. Sihova naʻa ne foaki, ko ia pē kuo ne toe toʻo atu. Tau fakafetaʻi pē ki he huafa ʻo Sihova. ʻOku ʻikai haʻamau meʻa ke fai atu ʻaki ʻa ʻemau fotuaki, he ko e kau masiva kimautolu. ʻOku mau fotu atu ki he ʻAfiona mo homau loto, ʻoku ʻoatu kotoa ki he ʻAfiona, ke ke afeitaulalo, ka ke hōifua kiate kimautolu. Pea ngaohi ange ʻemau moʻui, ke mau hoko ʻo tatau pea mo ho finangalo. ʻEiki, ʻamanaki ke mau foki, ko e fakaʻosiʻosi eni ʻo ʻemau feohi. Ko e ʻapongipongi, ko e talanoa kehe ia. ʻE fai ʻa hono tukutuku ʻo e talanoa ʻa hoʻo sevāniti mei he folofola, ke fakahekeheka ʻaki ʻa e folau ʻa hoʻo kaunanga. Mau lotu maʻa hoʻo sevāniti mo e teu kuo fai mei hoʻo folofola, ke fai ʻaki e fakakoloa e feohiʻanga mamahi, ke ne hanga ʻo toʻo mei homau loto ʻa ʻemau puputuʻu, ʻa ʻemau ilifia, ʻa e ngaahi kinohaʻa ʻo e moʻui, ʻoku ne hanga ʻo fakalēveiʻi kimautolu, pea hoko ai ʻa e faingataʻa kiate kimautolu. Ko e tala ia naʻa ke fai, ʻoua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto. Tui pīkitai ki he ʻOtua, tui pīkitai foki kiate au. ʻI he ʻapi ʻo ʻeku Tamai ʻoku lahi e ngaahi ʻapi, te u ʻalu, te u ʻalu ʻo teu ʻapi. Fakafetaʻi ʻEiki, kuo maʻu ʻe Fīnau hono ʻapi ʻi he muʻomuʻa homau ʻEiki ʻo teu hono teunga, talanoa ki ai e punake, ko e kofu hinehina, ko e ngāue ʻoku fai ko e hiva, mo e fakafetaʻi mo e fakalāngilangi ʻOtua. Taumaiā ʻe lava ke talanoa mai, ka ʻoku mau nofo pē mo ʻemau tui mo e falala, ko e fōtunga pē ia ʻo e ʻalofi tāpuhā. Pea pehē ʻa ʻemau lotu mo e fakatauange ʻo ʻemau moʻui, ko hoʻo kaunanga, kuo lava ʻene tau lelei, kuo ne lavaʻi e fakapuepue, kuo ne tauhi ʻa ʻene tui totonu, kuo ne tauhi mai ʻa hono ʻOtua ko ia pē, ʻa hono ʻEiki mo hono Fakamoʻui. ʻOku kei nofo pē ʻa ʻemau tui mo ʻemau falala, he ʻoku kei sātai pē ʻa Sātai Tekiliua. Afeitaulalo ʻa e ʻAfiona, kuo mau ikuna ʻa e feingaʻanga ʻa lahi ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku ʻamanaki ke mau foki, ka mau teuteu ki ʻapongipongi, mo e fakamāvae ʻoku teu ʻe hoʻo sevāniti, ʻa e fai e fakahāʻele atu ki hono fonua kelekele. Ko homau tala pē ia mo e fononga ʻoku mau fai. Kae fakafetaʻi, ko e ʻOtua ko Sātai, ko e ʻOtua lahi, ʻoku ke mafeia e meʻa kotoa pē. Tokoni mai ʻEiki, ki he fahu, ki he ʻulumotuʻa, kia Vahaifefeka, fakatuʻu maʻu ʻa ʻene tui. ʻIo, fai pē fetauhiʻaki, ʻo aʻu ke fakamāvae ʻe he mate. Mau lotu maʻa Tapukitea, fai pē ʻa e fononga, siʻi faingataʻaʻia hono husepāniti, ʻoku nofo ʻa ʻene moʻui ʻo sio ki hono husepāniti, sio ki heʻene faʻē, toe sio ki heʻene tamai. Pea ko ʻemau lotu ʻEiki, ʻa e loto puputuʻu, ʻa e loto ʻoku ʻikai manonga, ʻoku faingataʻaʻia hoʻo kaunanga ʻi he taʻau ʻo e faingataʻa ʻoku fepaki mo ia he lolotonga. Ka ko ʻemau lotu, tokoni mai ʻEiki, ʻaloʻofa mai ʻa e ʻAfiona siʻi Tapukitea. Fakanonga ʻa hono loto, fakamaama pē ʻa hono hala, pea ke tokoni maʻana, hoko mai ʻa e nonga ʻa e ʻAfiona ʻo nofoʻia siʻene kiʻi moʻui, ʻene kiʻi fānau. Mau lotu ʻo hapai atu ki he ʻAfiona ʻa e Tapukitea pea mo e faingataʻa ʻoku fekuki mo ia he ngaahi. ʻE tāpuaki. tāpuaki mai e fahu, siʻene meʻa ʻo fai e fakalāngilangi. Pea ʻoku mau kole ʻe ʻOtua ke mau kau fakataha ʻi he teu e fakahekeheka, kuo maau ʻa homau loto mo ʻemau moʻui, ke mau hanga atu ʻo tali ʻa e ʻAfiona, pea mo e māʻoniʻoni ʻa hoʻo tuʻutuʻuni. Fakafoki kimautolu, mo kinautolu te nau foki ki ʻapi, fakafoki hao, pea tuku ke fai e fokoutua ka mau toe fakataha mai ʻapongipongi na ke fai e fakamāvae mei hoʻo folofola kuo teu ʻe hoʻo sevāniti. Hāʻele mai ʻo tataki ʻo ʻafio, fanongoa homau leʻo mo e lotu kuo hake atu ni. ʻAfio mai ko homau ʻOtua, ka mau kei fokoutua atu ko hoʻo fānau. Mau lotu mo kole kotoa e ngaahi tāpuaki ni, tuʻunga pē ho ʻofa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tutuki mo kitautolu, pea ʻoua ʻe ngata, kae fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Tapu pē mo e fale tapu ʻo e ʻOtua. ʻE tuku pē muʻa ke fakalavalava atu siʻoku fatongia ke fai ha fakamālō. Fakatapu kia ʻIloa mo Houʻeiki. Tuʻutuʻu Kava, kau mai e fale Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he fahu. Fakatapu ki he meʻa fakaʻeiki ʻoku ne kei ʻepa. Taʻahine ko Fīnau Tapoa. Fakatapu atu ki he uitou. Kau mai Tapukitea. Fakatapu atu ki he hoʻo fāmili. Hoʻo kei lepa. Kau mai siʻi kāingalotu. ʻOku ʻi heni. Ke tau fakafeʻao ʻa e kaunanga ko eni ki au. Ko Tofili Tapoa. Heʻikai te u hanga ʻo fakaʻapiʻi koe. Ko e faifekau. Mālō e lotu. Ke ʻoku ongo ke tō hotau ngaahi loʻimata ʻi he māvae mo e kaunanga. ʻUlungaanga lelei. ʻOfa. Ko e anga ia ʻetau fononga. Mālō, faifekau e lotu. Neongo hangē ʻoku tau toetoe tokosiʻi pē, ka ʻoku tau tui ko e lotu kuo ke fuesia, tau ongoʻi pē ʻoku ʻi heni pē ʻOtua ʻo kitautolu. Fai e ngaahi fatongia ke fakalavalava atu ki ʻapongipongi, ʻo teuaki ai ʻa e fakaheka ʻa e kaunanga ko eni ʻapongipongi ni. ʻOfa lahi atu ki he feituʻu ni. Ko ia pē ʻa e kiʻi lea fakamālō ʻoku fai atu mei ʻulumotuʻa ʻi he pō ko eni. Leveleva e malanga kau tatau atu. Ko e nima ʻoku fai lotu he ʻauhu. Ko e nima ʻoku fai, fai malanga he fitu. Fāmili. Fāmili. Hoko e fitu, ko e fai lotu ʻa e siasi. Pea toki hoko atu ai. Mālō.